Maka oleh kamoe ulama, kamoe peusan dan kamoe harab keupada masyarakat kaum muslimin inong dan agam, apabila ada pihak-pihak nyang heundak meumisahkan akan masyarakat kaum muslimin Aceh deungon ulama, nyan meuneuteupeue racôn bagi droeneuh. Nyoe peusan. Nyoe peusan. Peusan daripada ulôn tuan. Cobalah perhatikan pada makna meutupat kamoe-kamoe nyoe. Apakah di kamoe hana meupeuduli pada droe? Sangat kamoe peuduli pada droe. Tapi meuneuteupeue ada pihak-pihak di Aceh nyang ingin untuk memisahkan droe deungon kamoe ulama-ulama. Tapi bila na nyang laén rupa, nyang meuneuteupeue nyan peunyakét racôn bagi droe. Apabila teuma masyarakat nyoe ka meupisah ngon ulama, adalah nyang poh ureuëng Aceh, nyang poh ulama adalah ureuëng Aceh sendiri. Wajéb ateueh geutanyoe mensyukuri. "لئن شكرتم لأزيدنكم." Nyoe geutanyoe ka teusyukur nikmat Allah, Allah ka nyatakan, "لأزيدنكم," geutamah-tamah nikmat nyang laén. Ka tamat kitab nyang beuet, tabeuet. Nyan satu jalan daripada mensyukuri, geutamah lé Allah, tabeuet kitab nyang keudua. Ka tamat kitab nyang keudua, neutamah lé Allah kitab nyang keulhèe, sehingga seterusnya. Meunyoe kon ide Ahlussunnah wal Jamaah, keluar daripada negeri Aceh ini. Oh, kon ide Ahlussunnah wal Jamaah, Mubtadi' na sinoe, Wahabi na sinoe, Khawarij na sinoe, keudeh-keudeh keu jijak. Kon gampông yah na Aceh nyoe. Nyan ban. Kon gampông yah keunoe, jameun kon ka geutanom lé ulama indatu kamoe Islam Ahlussunnah wal Jamaah. Nyang ikot Nabi, ikot para sahabat, ikot para ulama. Man ka peugah lé kah, ka geutanyoe geuyue berpegang bak Quran dan hadis. Han geubi berpegang pada haba ulama. Pat berpegang? Pada Quran ngon hadis. Ci lop Quran sigoe inoe, talop. Bèk taikot ulama, soe cit geuikot? Han geuyue lop Quran, kiban deungon lop Quran teuma meutuboh makna han jeuet, hana tatanyong bak gob. Tatanyong bak ulama, ikot gob cit. Kiban muphom bèk tatanyong. Meunyoe tatanyong ikot gob. Meunyoe geutanyoe meusaboh, dumnoe ramé santri di Aceh, meunyoe geutanyoe meusaboh, meugok-gok donya nyoe. Bila kita bersatu, ketahuilah orang lain semua berkeringat. Pada seluruh santri, mari kita bergabung, mari kita bersatu, mari kita seia sekata, seimbang bahu, seayun langkah untuk mempertahankan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Santri tidak mau agama ini juga boh. Oh, nyang bau kepada akhlakul karimah. Boleh hari ini orang berbicara akhlakul karimah, akhlakul karimah. Tapi soe nyang peubuet ureuëng, soe nyang peurunoe tauhid, soe nyang peurunoe tasawuf, hana muka laén, muka dayah. Walaupun ureuëng dayah ureuëng nyan peugah lagée moto krok. Nyang krok jalan phon moto, watée ka lheueh jalan han jeuet lé ék moto krok keunan. Ini yang sangat berbahaya. Peureulée keu meupeugah pakon kabiratun tarku ta'allum. Tinggai beulajar nyan pakon kabiratun. Kareuna ngon tinggai beuet hai teungku hai, ka meutinggai dumpeue-dumpeue. Nyan payah teungku patéh. Iman ka tinggai, seumayang ka tinggai. Hai teungku i teungoh soe nyang han jeuet? Sah na sah? Hana. وكل من بغير علم يعمل أعماله مردودة لا تقبل. Soe mantong nyang geubeuramal tanpa ilmu, amal geuh nyan geutulak, لا تقبل, hana geuteurimong. Nyan bak hana geuteurimong nyan pakri. Oh, tajak singoh. Nyan kheueh. Berarti ka meukeun, pakon kabiratun tinggai beuet. Kiban untuk tauji peukuat iman teuh ataupun laén, nyang kheueh tamong meuseujid. Kiban untuk tauji iman kuat hana kuat. المؤمن في المسجد كالسمك في الماء. Geutanyoe ureuëng mukmin lam meuseujid, peugah Nabi, lagée eungkôt lam ie. Eungkôt meunyo hana keu ka mudarat, that hana peureulée cen u luwa, teutap teunang lam ie. Tapi والمنافق Ureuëng nyang kon mukmin, hai peulahé lom mukmin tapi kon. Nyan bagi Nabi lam seuji lagée tulo lam jintra. Kiban tulo jintra dan beumeuh that aneuëk jintra, tulo sai ka takeurong lam jintra. Pikeran mata luwa ipok nui taju keudeh biji teubiet. Nyan keumeunan ureuëng hana kuat iman. Al-awwalu qad tubi'an. Oh, watée geupeugah keu bahasa Aceh, bal lazim meunan mangat. Atawa nyang hana geubeuh, al-awwalu qad tubi'an. Pakiban nyang teujadi kali peurtama itu manjadi tabi'an. Hai theli. Geuboh makna aju, bal lazim meunan mangat. Ilôn watée lôn jak beuet barô lôn teupeue qad tubi'an, kareuna watée geukheun lé ureuëng tuha jameun kon qad tubi'an, kadu, kutu, al-awwalu kutubi'an. Bal lazim meunan mangat. Padahai watée lôn kaji lheueh na meurumpok nyang beuntuk tulisan qad tubi'an. Apa yang kita kerjakan kali pertama menjadi tabi'an. Han leukang lé bak tuboh tanyoe. Ho lam tasé lagée nyan sabe tanyoe. Nyang keujeuet bak phon beubeutôi. Meunyoe tapeukawen ngon jih, hai tokoe peuet boh. Seumayang hana. Ngon ureuëng pasék. Leuhu ha sa tapeukawen aneuk. Man zawwaja karimatahu min fasikin faqad qata'a rahima. Ibnu Hibban dari Anas. Habéh keuluwarga tadi. Nyoe lôn peugah, malém, ya. Aneuk leupah lagak, geupeukawen ngon ureuëng kaya hana seumayang. Habéh. Rab mandum sabu-sabu, rab mandum hana jiteupeue agama. Habéh putôh keuturonan tanyoe. Keuturonan baik. Ih, bak galak matri. Geutuntut geutanyoe lé Allah supaya geutanyoe bersyukur kepada Allah. Bersyukur dengan lhée boh anggota. Nyang peurtama, até. Até bersyukur kepada Allah, até menyebut Allah, membesarkan Allah. Nyang keudua, lidah. Bersyukur lidah kepada Allah, menyebutkan segala keelokan Allah. Nyang keulhée anggota. Bersyukur anggota kepada Allah, memperbuatkan segala macam perbuatan taat. Bagi bahwa gata meubongoh-bongoh. Jak beuet. Inoe ka na beuet bongoh, na jak luwa. Ha, bongoh-bongoh. Ha, peubeuet jak bongoh-bongoh, fatata'allama, maka lalu geujak meurunoe saboh bab nibak iéleumé. Khairun min an tusalliya mi'ata rak'atin. Leubeh gét geubeuet saboh bab nyoe daripada geuseumayang 100 rakaat. Pakon? Karena apabila hana iéleumé, ibadat tanyoe han jeuet ngui. Maka kheun Nabi, "Al-ilmu imamul amal, wal amal tabi'uh." Ya, kheun Nabi, iéleumé nyoe imum, imum amal. Jadi, baru sah makmum ikot, imum beubeutôi. Wal amal tabi'uh. Ha, amal nyoe makmum, ureuëng nyang ikot. Jadi, nyang keu keupeuntengan masalah iéleumé, nyan dum oleh Nabi geupeugah, ha, masalah keuleubehan iéleumé. Rasulullah neupeusan, "Beurikot lôn singoh, eunteuk hana lé lôn akan takalon agama nyoe keukhilafan beumacam-macam." Cukup le keukhilafan. Tapi watée takalon sunnah lôn ka rusak, ka le teujadi khilaf. Nyan tamat deungon sunnah lôn dan sunnah Khulafaur Rasyidin nyang Mahdiyyin, ka pigoe bék peuleueh, atawa geuibarat deungon Ahlus Sunnah wal Jamaah. Toh tanda Ahlus Sunnah wal Jamaah neubri tanda lé Rasulullah, mat deungon sunnah lôn dan sunnah Khulafaur Rasyidin, atau di teumpat nyang laén, na lôn, na sahabat lôn. Kheun keu gob, lakée meu'ah. Na roh-roh taupat gob nyoe? Na, jak lakée meu'ah. Dan peugah han lé ukeue. Nyang meunan siat tapeugah bunoe. Nyoe uroe nyoe leupah geuncar mupat. Lewat Facebook, lewat HP kan. Meusalop mupat. Meunyoe jameun peue watée tanyoe mupat. Watée tanyoe mupat, meunyoe ka teungeut ureuëng, kiban mupat hana soe deungoe. Uroe nyoe teungoh malam, tinggai langsong teugon yue. Ha, sabab ngon tuléh nyan upat sit jih. Bék pike upat beupeugah meunoe. Teumuléh. Ha, kali peugah status, yo, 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 tanyoe hanjeuet ya kata Tuhan, atau, oh, ya, ya, piôh siat geude, kamoe, yo, nyang muda-muda, nyang pacang.